Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, ninh zuqc mietc nyei gaengh se jangx. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz buatc nyei mienh za'gengh zorc, yie mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maaih zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dorngc leiz tin-dorngh ndiev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov gaax, da'faanh zoux maaih luonx horngh sic, daaih miuc-fangx hienx auv hienx nqox, maaih sin mienh dongh saeng hienx mienh, lungh mienh caux hopv diuv binc mienh, mauc ga'naaiv dorngx baaix miuc-fangx, gorngv doqc mienh zoux zaqc nyei mienh, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh. Kungx dorngc eix tin-dorngh ndiev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx zoux waaic, ih zanc kaux Yesu Giduc, Singx Lingh nzaaux zengx mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Tin-dorngh maiv kuh yiem nyei dorngx longx haic. Se gorngv mbuo sienx duqv longx Ziouv duqv buatc, Tin-Hungh zanc-zanc yiem mbuo zuov jienv mbuo. Ih zanc benx ziangh zipv sienx ninh nyei mienh, aengx maaih lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Yiem wuov yie oix baaux nzung ceng Zaangc Diex. Yiem tin-dorngh mbuo a'hneiv zien njien-youh. Yietc liuz maiv zuqc butv baengc yaac maaih nzauh, weic zuqc wuov mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc yie liuz yiem nyei dorngx, dongh Zaangc Diex ceix zingh nyei daaih bun mienh, bun mienh sienx kaux ninh Ziouv duqv baengh orn. Mbuo maaih zuiz Tin-Hungh yaac tengx buangh nzengc. Tin-Hungh hnangv naaiv bun cing ninh hnamv mbuo. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yie liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yie liuz yiem nyei dorngx. Naaiv norm baamh gen yie mbuo yiem maaih lauh, yie mbuo nyei biauv za'gengh yiem tin-dorngh. Mbuo dauh dauh mienh biauv maiv haih ndutv daaih, cingx zuqc goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Naaiv norm baamh gen Tin-Hungh zeix daaih nzueic, ih zanc nyei biauv hnangv mbuo hingh kuonx zaah. Yietc liuz nyei dorngx gengh zien yiem tin-dorngh. Haaix dauh duqv yiem yietc liuz duqv njien-youh. Maaih wuonh nyei baamh gen gengh kouv naaic, maaih deix butv baengc, maaih deix yaac diev ngorc, maaih deix ziangh hoc Saadaan daaih hoic mbuo. Zinh nyaanh zaux njang maaih duqv zien njien-youh. Yiem wuov tin-dorngh maiv nzauh yaac maiv ngorc, maiv zuqc butv baengc hnoi-hnoi a'hneiv haic. Mbuo nyei kouv naanc yietc zungv Ziouv mbenc sung. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz maiv goiv yienc. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz duqv njien-youh. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz duqv baengh orn. Maaih norm ziangh hoc dongh yie nyei qiex dangh duqv caux Ziouv yiem, yiem tin-dorngh yietc liuz njien-youh nyei dorngx duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Taux daaih nyei hnoi lingh wuonh leih nqoi sin duqv caux Ziouv yiem. Hnangv norm nor yiem loz-duqv mbungv nqoi cuotv, duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Oix zuqc diex jienv kouv naanc maaih lauh jiex, duqv caux Ziouv yiem. Yiem tin-dorngh njien-youh yietc liuz maaih jomc, duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh liouh yiem. Maiv dungx piatv tin-dorngh oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, Matv^tai Sou da'7 zaang, Janx nyei waac gorngv, Don't miss heaven. Ih hnoi yie gorngv nyei hoc-dauh oc, mv dungx piatv tin-dorngh. Matv^tai Sou da'7 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc, 21 yiemc taux 23 yiemc. Maiv dungx piatv tin-dorngh se mbuo hoc-dauh oc. Naaiv Yesu ganh gorngv nyei waac, Matv^tai Sou da'7 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc, liuz 21 yiemc taux 23 yiemc. Yesu ganh gorngv nyei waac, Yesu ninh hnangv nor gorngv, Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh yaac camv haic. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh, lorz duqv buatc wuov deix jauv nyei mienh yaac zoqc. Naaiv ninh hnangv nor gorngv, liuz ga'ndiev njiec mingh oc, 21 yiemc Yesu gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix wuov deix duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aah! Ziouv, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunc mienv cuotv, yaac zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic camv. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv meih niaa, liemh mv hiuv duqv mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh, gaanv biaux nqoi maah! Yesu gorngv, mbuo jangx duqv oc, Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex, nyei ba'gi yungh muangx nyei waac, yie yaac hiuv duqv nyei ba'gi yungh. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih hiuv duqv dingc naaic oc, Singx Lingh zoux nyei gong mbuo hiuv duqv nyei. Ih hnoi yie gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo mv dungx piatv tin-dorngh. Weic zuqc haaix nyungc oc, haih piatv nyei. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv oc, zien-zien sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv haih ndortv mbuo njoux en. Mbuo mv haih piatv oc, mbuo zoux leih Tin-Hungh go, mbuo ndortv njoux en nyei orn-lorqc, mv baac mv haih ndortv njoux en. Mv baac naaiv oix zuqc zaah mangc gaax mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh nyei fai. Zien sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc maaih mbiuv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Liuz mbuo mangc gaax ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc-dauh naaic hnangv nor, mbuo juangc jienv daux gaux liuz daaih mbuo mangc muonc oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv nyei en, hnangv Baulo ganh gorngv nor, Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie haih yangh zaqc Ziouv nyei waac, bun yie haih yangh zaqc Ziouv nyei jauv, mingh tin-dorngh nyei jauv, dongh Yesu wuov diuh jauv, Zaangc Diex, bun yie mv duqv mingh zaaix yaac mv duqv mingh mbiaauc, yangh zaqc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en weic zuqc yie hnangv Baulo gorngv nor, yie mv oix mbuox mienh yangh mingh wuov diuh jauv liuz yie ganh haih piatv, Zaangc Diex. Weic naaiv yie tov Singx Lingh dorh jauv zanc-zanc yiem yie nyei maengc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei tov Singx Lingh dorh jauv yiem naaiv muangx nyei mienh. Mv daan hnangv, tov Singx Lingh koi nqoi mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv mienh nyei heuc gaengh, dongh ninh mbuo haiz ninh mbuo muangx nyei mienh, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, bun ninh mbuo zaah taux ninh mbuo nyei maengc, mangc gaax ninh mbuo zien-zien sienx Ziouv nyei mienh fai, fai gorngv ninh mbuo zien-zien gengh gan Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yangh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv fai, Zaangc Diex. Mv oix, weic zuqc mv oix haaix dauh haih piatv tin-dorngh, Zaangc Diex. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo duqv nzengc lungh ndiev nyei nyungc-nyungc, mv baac ndortv yie mbuo ziangh maengc, ndortv piatv tin-dorngh, mv duqv mingh tin-dorngh, maaih haaix nyungc jaax-zinh bun yie mbuo, Zaangc Diex? Piatv tin-dorngh maaih eix leiz gorngv yie mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc, gengh jaax-zinh gengh hiev haic, Zaangc Diex. Naaiv gengh mv haih piatv mv duqv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei maengc mbuo piatv ziex nyungc. M'daaih nyei maengc yie piatv ziex nyungc oc, maaih ziex nzunc yie niouv jienv cie mingh oc, liuz yie piatv jauv-caax. Mv diuh jauv-caax naaiv mv zeiz gorngv yie mv mingh jiex oc, yie mingh jiex 20 hnyangx aqv. Yie jangx zuqc jiex daaih wuov nzunc yie piatv oc, yie niouv jienv jauv njiec ndiev I-5 oc, mingh ndiev die mbuo biauv nziaauc nor, liuz gorngv jienv waac taux naaic oc, taux diuh jauv-caax, maaih dauh mienh caux yie gorngv zuqc waac, ninh za'naaic mv jangx zuqc mangc diuh jauv-caax, liuz buatc za'naaic zaih mi'aqv, za'naaic mv haih bieqc wuov Winter San Francisco wuov diuh jauv oc, za'naaic piatv diuh jauv-caax mi'aqv. Wuov nzunc oix zuqc jiex ndiev oc, jiex mingh gauh go nyei taux ganh norm dorngx haih cuotv, za'naaic dau nqaang nzuonx. Zaih 20 buon deix dorngx oc. Piatv jauv-caax se nyauv deix yie hnangv. Mbuo haih piatv ziex nyungc nyei oc. Maaih ziangh hoc mbuo piatv oc, weic zuqc mbuo zaih ziangh hoc mbuo mv jangx zuqc mangc oc. Jiex daaih mv lauh nor, maaih mienh oc, ninh mbuo gorngv, O, mv dauh mienh mbuox yie, ninh gorngv, mv dauh mienh ninh ngaih haic. Ninh zaih ziangh hoc, ninh piatv ziangh hoc liuz ninh piatv ciex ndaix mi'aqv. Ninh zanc mv duqv bieqc ciex ndaix, zanc zuov yietc hnoi nor oc, weic zuqc ninh piatv ciex ndaix nyauv deix ninh hnangv, mv baac mv hoic maengc nyei sic. Mbuo buatc oc, maaih ziangh hoc yie piatv oc, mienh heuc daaih, mv nyei douc waac fingx naaic yie mv zoux mbui oc, mv hnamv mienh nor mbui ndanc mienh. Liuz bungx jienv ndanc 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 hnangv, liuz mv nyei ga'naaiv waaic mingh, mv nyei clip waaic mingh oc, liuz mv haih ndiux sin. Liuz lorngx jienv ndau hnangv, mienh heuc daaih oc, ndanc zuqc dongz hnangv oc, yie mv haiz mv ndanc zuqc yie mi'aqv. Liuz mv mbui oc, mienh heuc daaih yie yaac piatv. Phone nyei jauv oc, naaic mbuo piatv nyei. Hnangv yie gorngv nor mv mbui liuz hnangv nor naaic, yie fiev nzaangc oc, nzunc baav naaic yie fiev nzaangc yie yaac piatv oc, weic zuqc mbuo fiev fiev jienv nzaangc oc, mbuo fiev fienx bun mienh fai oc. Janx nyei waac heuc autocorrect nor, mbuo fiev jienv mienh nzaangc liuz mbuo mv jangx mangc oc, laaic duqv mbuo fiev zuqc hnangv nor fungx mingh, maanc toix zungv mv zeiz dongh mbuo fiev nyei, weic zuqc nor ga'naaiv ganh norm jaa-sic yienc dorngc mingh tengx mbuo yienc mingh. Mbuo piatv mv deix ziex nyungc nyei oc, yiem mbuo maengc naaic, hnoi-hnoi mbuo maaih piatv camv gorx yiem mbuo maengc naaic zeiz hnangv. Yie sienx gorngv mbuo, se gorngv mbuo zingx nor, yiem mbuo maengc mbuo maaih piatv ziex nyungc nyei. Mv baac oc, Piatv mv deix sic yiem mbuo maengc naaiv, yiem naaiv seix zaangc nyei sic naaiv, mv zeiz hoic maengc nyei sic. Pou-tong nyei piatv naaic nyauv deix mbuo haiz gorngv nyauv deix mbuo mingh zaih mi'aqv, weic zuqc mbuo piatv jauv-caax. Orqc, mienh heuc mbuo, mbuo piatv mi'aqv, mv duqv caux mienh gorngv, aav dangh mbuo aengx heuc nzuonx duqv mi'aqv. Mbuo piatv cingx daaih orqc, mbuo zaih hnoi hnangv, njang hnoi mbuo haih duqv bieqc mingh mi'aqv. Mv baac ih hnoi nyei piatv naaic gengh jienv haic. Weic zuqc haaix nyungc orqc, gorngv mbuo pou-tong nyei piatv hoic mbuo nyei maengc, faix-fiuv sic nyauv deix mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo haih zorc, mbuo haih yienc, mbuo haih tiuv, mbuo haih simv nyei. Pou-tong nyei piatv naaic hnangv nor orqc. Mv baac orqc, se gorngv mbuo piatv tin-dorngh nor, mbuo piatv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Zorqv mbuo piatv tin-dorngh orqc, mbuo piatv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv daan naaiv se gorngv mbuo piatv tin-dorngh nor, mbuo piatv tin-dorngh naaic, yietc liuz leih Tin-Hungh orqc, mbuo piatv tin-dorngh orqc, mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv naaiv gengh mv zeiz hungh hec nyei. Ndortv deic nyuoqc naaiv yietc liuz leih Tin-Hungh, yietc liuz zuqc zeix, yietc liuz zuqc hoic. Mbuo mienh nyei waac naaiv deic nyuoqc orqc, gorngv taux kouv jauv ih jaax hnoi mbuo laaic duqv deic nyuoqc naaic mv haih kouv orqc. Mbuo hnamv taux waaic jiex nyei mienh zuqc yiem wuov. Ih zanc mbuo nitv deix waaic nyei mienh, mbuo gorngv mbuo haiz nitv jienv haih kouv gorqv orqc. Yietc zungv waaic jiex naaiv lungh ndiev mienh orqc, ndortv deic nyuoqc naaic, zinh ndaangc ziex doic mienh nyei waaic mienh naaic yiem naaic, mienv yiem naaic, mienv nyei hungh yiem naaic, mbuo hnamv gaax mbuo yiem nyei dorngx fai? Mbuo hnamv zaaic nyei naaiv naaic hnangv nor, yietc liuz siouc kouv nyei dorngx naaic. Naaiv naaic piatv tin-dorngh hnangv nor nyei. Yie oix mbuo mouz, oix mbuox mbuo mouz laanh mienh orqc, ih hnoi nyei hoc-dauh naaic hnangv nor, heuc mbuo maiv dungx piatv tin-dorngh. Heuc mbuo mv dungx piatv tin-dorngh. Maiv gunv mbuo mouz laanh mienh orqc, mbuo piatv ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo piatv ziex nyungc yiem mbuo maengc. Se gorngv mbuo piatv tin-dorngh orqc, mbuo yietc liuz mv haih yienc, yietc liuz mv haih zorc, yietc liuz mv haih goiv, yietc liuz mbuo ganh zuqc ndaam-dorng, yietc liuz siouc kouv, se gorngv mbuo piatv tin-dorngh naaic hnangv nor. Naaiv mbuo buatc orqc, mienh hiuv gorngv heuc bungx sing bungx qiex nyiemv orqc, mbuo buatc taux hnamv nzuonx orqc, mbuo buatc taux hnangv wuov dauh butv-zoih mienh wuov ndortv deic nyuoqc wuov hnangv nor. Naaic mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, mbuo wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax da'yietv nyungc, mbuo naaic taux mbuo ganh nor, ih hnoi naaic mbuo hnangv nor hiuv duqv tin-dorngh naaic se hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo naaic taux naaic, hnangv haaix nor mbuo piatv tin-dorngh? Da'faam orqc, mbuo hnangv nor duqv bieqc tin-dorngh? Tin-dorngh nyei jauv naaic hepc orqc, aqc duqv yangh, mienh zoqc nyei yangh orqc. Hnangv nor mbuo hnangv nor lorz duqv buatc diuh jauv, mbuo hnangv nor yangh diuh jauv liuz bun mbuo caaiv mv piatv mv pien orqc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Ei tin-dorngh Diex orqc, ei tin-dorngh Diex zoux, ei Tin-Hungh hnangv gorngv nor, maaih deix gorngv mbuo nyei maengc naaiv yie oix bun mbuo hiuv duqv cing nyei. Se gorngv mbuo zien sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, mbuo ziouc duqv njoux, mbuo mv haih ndortv mbuo njoux en. Yie mv zeiz gorngv taux naaic orqc, mv baac yie gorngv taux dongh ninh mbuo mv zeiz longc nzuih nyiemc. Deix baav ninh mbuo longc nzuih nyiemc mv baac longc hnyouv, mv longc hnyouv sienx Tin-Hungh. Sienx daaih ninh mbuo maengc mv maaih mbiuv doix-diuc taux sienx nyei jauv. Weic naaiv mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo gengh zien zien sienx nyei fai. Naaiv naaic jienv naaic hnangv nor nyei, mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh nyei fai. Naaiv naaic hnangv nor weic mv oix bun mbuo piatv. Mbuo haih nduov duqv ga'hlen nyei mienh, mbuo haih duqv nduov duqv mbuo nyei hmuangv doic orqc, mv baac mbuo mv haih nduov duqv mbuo ganh, yaac mv haih nduov duqv Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux bun mbuo zaah longx naaic hnangv nor yiem mbuo maengc. Da'yietv mbuo hoqc taux orqc, mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv taux tin-dorngh. Tin-dorngh nor gorngv taux mv joux waac, mbuo nor hiuv duqv taux naaiv orqc. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo hiuv duqv nyei, Ging-Sou gorngv taux mbu'ziex nzunc. Yiem Siang-Ngaengc Waac tin-dorngh wuov joux waac naaic Ging-Sou gorngv taux 276 nzunc. 276 nzunc taux tin-dorngh fai gorngv mbuo yietc liuz yiem nyei biauv, tin-dorngh naaic yietc liuz yiem nyei dorngx. Yiem naaiv baamh gen mv zeiz yiem yietc liuz nyei dorngx. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv duqv mengh nyei, Ging-Sou mengh gorngv baamh gen mbuo yiem caamx baav hnangv. Yietc liuz yiem nyei dorngx tin-dorngh. Wuov nzunc hnoi mbuo hnangv naaiv hiuv taux tin-dorngh orqc. Mbuo haih hiuv duqv taux tin-dorngh weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo. Mbuo haih hiuv duqv tin-dorngh orqc weic zuqc Ziouv nyei waac gorngv mbuox mbuo. Mbuo haih hiuv duqv tin-dorngh orqc weic zuqc Yesu doz benx dauh baamh mienh yiem wuov tin-dorngh njiec daaih gorngv taux mbuox mbuo. Fih hnangv nyei orqc, mbuo haih hiuv duqv tin-dorngh orqc weic zuqc Tin-Hungh orqc ninh laauc yaangh mbuox mbuo taux tin-dorngh nyei jauv. Mbuo buatc orqc bun gong-zoh orqc, mbuo buatc bun Baulo duqv buatc taux, bun Yo^han duqv buatc taux, liuz ninh mbuo fiev njiec daaih yiem Laauc Yaangh Sou mbuox mbuo gorngv tin-dorngh se hnangv haaix nor. Yesu ninh ganh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, Yie nyei Die nyei biauv se maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo, yie yaac mingh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yiem. Mbuo sienx Yesu mienh, Yesu hnangv nor gorngv orqc, mbuo hiuv duqv gorngv naaic gengh maaih hnangv nor. Sienx Yesu naaic mv sienx tin-dorngh naaic hnangv nor haih hnangv nor. Sienx Yesu mienh sienx Yesu nyei waac. Naaiv naaic jienv gorngv bun mbuo nyei, naaiv yiem Yo^han Sou orqc, 14 zaang da'2 yiemc. Mbuo sienx gorngv maaih tin-dorngh nyei, dongh mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Hnangv nor nor mbuo yiem naaiv seix zaangc dongh yiem caamx baav dorngx, mbuo zuqc liuc leiz, oix zuqc mbenc mbuo nyei maengc daaih yiem yietc liuz nyei dorngx orqc, hnangv mbuo gox baan mienh nor. Gox baan mienh orqc, zinh ndaangc mbuo yiem zinh kamv sunx fai orqc, yiem dieh norm dorngx sunx. Orqc, liuz mv baac mbuo njiec sunx พนัส daaih orqc, Janx nyei waac gorngv, liemh norm dorngx naaic yiem mv lauh nyei dorngx, heuc mbenc mbuo daaih yiem Meiv Guoqv deic-bung yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo nyei maengc hnangv nor, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mbenc mbuo nyei maengc mangc gaax mbuo haaix nor ziangh yiem tin-dorngh. Liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc haaix nor ziangh yiem wuov orqc, hnangv nor. Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, gorngv taux tin-dorngh nyei dorngx naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv tin-dorngh se Tin-Hungh yiem nyei dorngx oc, cing-nzengc nyei dorngx. Nzamc Leiz-Latc Sou 26 zaang 15 yiemc ninh gorngv Ziouv yiem gu'nguaaic lungh cing-nzengc nyei dorngx. Tin-dorngh naaic cing-nzengc dorngx. Ging-Sou gorngv Hungh Douh Sou 8 zaang 30 yiemc gorngv, Tov Ziouv yiem wuov lungh, meih yiem nyei dorngx, muangx yie mbuo jouh nyei waac, muangx haiz liuz yaac tov guangc yie mbuo zuiz. Tin-Hungh oc ninh yiem. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv gorngv taux oc, maaih buo nzangh oc. Baulo ninh gorngv ninh mingh taux da'faam nzangh duqv buatc Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Mbuo baamh mienh mbuo yiem da'yietv nzangh oc, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo buatc taux da'yietv mbuo mangc duqv buatc nyei wuov nzangh oc, mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei. Da'nyeic nzangh naaic dongh wuov yiem mbuo m'zing mangc mv buatc mv baac janx ziux duqv ga'naaiv buatc oc, buangv nzengc go gauh ziex norm dorngx oc. Liuz da'faam nzangh naaic Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Naaiv naaic Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo oc. Mv baac hnangv yie gorngv nor, cuotv liuz Tin-Hungh ganh mbuox mbuo, mbuo mv hiuv duqv. Cuotv liuz Ging-Sou waac mbuox mbuo, mbuo mv hiuv duqv oc. Mv baac Ging-Sou waac hnangv nor mengh nyei mbuox taux mbuo. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux yiem naaiv Singx Nzung Sou 11 zaang da'feix gorngv, Ziouv yiem nyei cing-nzengc nyei biauv gu'nyuoz, Ziouv nyei weic yiem gu'nguaaic lungh. Ninh nyei m'zing zaah mangc baamh mienh ziouc hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei sic. Yiem yiemc Ging-Sou gorngv taux gorngv Tin-Hungh yiem nyei dorngx naaic cing-nzengc nyei dorngx. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei waac weic naaic se tin-dorngh oc. I^saa^yaa Sou 66 zaang da'yietv gorngv, Lungh se yie nyei weic, ndau se yie nyei lorngx zaux dorngx. Gong-Zoh Sou da'cietv zaang gorngv fih hnangv. Matv^tai Sou da'hmz zaang 34 taux 35 gorngv, weic zuqc tin-dorngh se Tin-Hungh nyei weic. Yesu ninh daic liuz aengx nangh daaih, ninh gorngv Ziouv Yesu caux ninh mbuo gorngv liuz waac, Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv. Ninh ziouc zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Ninh mbuo m'zing mangc jienv ninh faaux oc, da'yietv nzangh, da'nyeic nzangh, da'faam nzangh oc, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc mienh zong oc, mienh zong Saa^taa^fen wuov norm ziangh hoc oc, ndaangc ninh daic ziangh hoc, mienh oix zong ninh wuov, yiem wuov Gong-Zoh Sou da'cietv zaang 55 yiemc taux 56 yiemc ninh gorngv, Mv baac Saa^taa^fen maaih Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Ninh mangc gu'nguaaic lungh buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, yaac buatc Yesu souv jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Ninh gorngv oc, Meih mbuo mangc gaax maah! Yie buatc lungh gaengh nqoi, yaac buatc Baamh Mienh nyei Dorn souv jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Ninh mangc duqv buatc oc. Tin-Hungh lengc jeiv bun ninh hnangv nor. Ninh gorngv taux oc, Ging-Sou gorngv taux mbuo se hiuv taux. Ging-Sou gorngv taux tin-dorngh se sienx Yesu mienh yiem nyei dorngx oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mengh da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 13 yiemc ninh hnangv nor gorngv, tin-dorngh naaic maaih ziex norm mbuox oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaic, a'jang gorngv maaih 200 lengh nzunc oc, Ging-Sou gorngv taux tin-dorngh, mv baac mv nzunc nzunc Ging-Sou gorngv taux tin-dorngh wuov joux waac. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv, tin-dorngh maaih ziex norm mbuox. Maaih norm mbuox heuc orn-lorqc huingx. Mbuo jangx duqv oc, butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv oc, ninh daic mingh oc, duqv mingh yiem orn-lorqc huingx. Lugaa Sou, mbuo buatc taux 23 zaang 43 yiemc. Mbuo buatc oc, Yesu gorngv oc, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx oc. Yiem Die nyei biauv maaih ziex qongx oc. Die nyei biauv, Yo^han Sou 14 zaang da'nyeic yiemc. Tin-dorngh naaic gorngv heuc Die nyei biauv. Tin-dorngh naaic maaih joux waac heuc hitv kuonx dorngx. Hipv^lu Sou da'feix zaang da'juov yiemc ninh gorngv, mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, zoux kouv nyei mienh, mbuo daic mbuo duqv hitv kuonx, duqv tin-dorngh oc. Liuz yiem Laauc Yaangh Sou yaac gorngv fih hnangv nyei oc, dongh gan longx Tin-Hungh wuov deix mienh mbuo daic liuz ninh mbuo duqv hitv kuonx mi'aqv, ninh mbuo gong ziangx mi'aqv oc. Naaic hnangv nor, mbuo dorh daaih longc naaic hnangv nor. Liuz yiem wuov Baulo gorngv tin-dorngh naaic heuc da'faam nzangh. Da'faam nzangh oc, da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'nyeic yiemc taux da'feix yiemc, da'faam nzangh. Liuz tin-dorngh yaac maaih yiemc, maaih yietc joux waac gorngv orqv nyei mienh maiv duqv yiem nyei dorngx. Orqv nyei mienh maiv duqv yiem dorngx. Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 21 yiemc, E^fe^so Sou da'hmz zaang da'hmz yiemc, Laauc Yaangh Sou 22 zaang 15 yiemc. Zoux orqv nyei mienh mv duqv yiem nyei dorngx. Naaiv heuc tin-dorngh oc. So mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh naaic, mbuo hiuv duqv taux tin-dorngh se weic zuqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hiuv duqv taux tin-dorngh weic zuqc Yesu ganh gorngv mbuox mbuo. Mbuo hiuv duqv tin-dorngh weic zuqc Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh nyei gong-zoh oc, ninh mbuo fiev daaih mbuox mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx gorngv tin-dorngh naaic ninh hnangv nor. Mbuo buatc oc, Yo^han oc, ninh fiev duqv mengh nyei yiem taux tin-dorngh nyei jauv oc. Yie doqc camv yiemc Ging-Sou nyei gorngv taux tin-dorngh nyei juoqc setv oc. Yo^han mbuo buatc oc, Tin-Hungh dorh ninh oc, mingh taux tin-dorngh, bun ninh duqv buatc taux tin-dorngh, ninh fiev taux yiem Laauc Yaangh Sou. Naaiv mv daan hnangv oc, yiem nqa'haav hingv siang-lungh siang-ndau nyei ziangh hoc tin-dorngh naaic hnangv haaix nor oc. Liuz siang-Ye^lu^saa^lem Zingh siang-lungh siang-ndau naaic, Laauc Yaangh Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'ziepc yiemc taux 27 yiemc gorngv, naaiv norm zingh maaih Tin-Hungh nyei njang buangv nzengc, aengx cuotv njiec-njeiv nyei, hnangv norm jaaix haic nyei la'bieiv setv, maaih setv luoqc yaac maaih gingx zaanv nor, njang nyei. Yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang 11 yiemc oc, yiem tin-dorngh Ging-Sou ninh gorngv maiv maaih lungh muonz zanc, ninh mbuo yaac maiv qiemx longc dang oc, weic zuqc maaih mba'hnoi, mv zuqc longc mba'hnoi ziux njang, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix zoux ninh mbuo nyei njang. Ninh mbuo yaac yietc liuz zoux, Tin-Hungh yaac yietc liuz zoux hungh gunv taux maanc gouv maanc doic. Laauc Yaangh Sou 22 zaang da'hmz yiemc oc. Yo^han aengx gorngv taux gorngv, wuov Tin-Hungh bun ninh buatc taux tin-dorngh. Ninh gorngv, fin-mienh aengx bun yie mangc, mangc yungz maengc wuov norm, wuov diuh ndaaih oc, buatc maaih nzang nyei oc, yiem wuov tin-dorngh maaih nzang nyei, maaih gingx, maaih zaanv nyei. Yiem wuov maaih ba'gi yungh dorn oc, maaih Yesu yiem jienv wuov nyei. Da'nyeic yiemc ninh gorngv, yaac liouc njiec an zingh nyei domh jauv oc, mbu'ndongx mingh. I bung ga'hlen oc, i bung ga'hlen maaih yungz maengc nyei biouv nyei ndiangx. Yietc hnyangx oc, ziangh 12 torngx biouv, yietc hlaax ziangh yietc torngx. Ndiangx nyei normh yaac weic zorc longx maanc guoqv nyei mienh. Laauc Yaangh Sou 22 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Maiv gunv Yo^han oc, ninh buatc tin-dorngh oc, ninh gorngv jienv mbuo gorngv mbuo baamh mienh mbuo zungv hnamv zaaic. Baamh mienh zungv hnamv zaaic oc, tin-dorngh nyei njang-laangc naaic. Baulo ninh ganh hnangv nor gorngv. Baulo ninh gorngv tin-dorngh nyei njang-laangc mbuo hnamv zaaic. Baulo ninh hnangv nor gorngv, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc ninh gorngv, m'zing maiv buatc jiex, m'normh maiv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv taux nyei sic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun hnamv ninh wuov deix mienh. Tin-dorngh oc, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo. Mbuo naaic m'zing mv buatc jiex, mbuo naaic hnamv zaaic jiex. Mbuo buatc yiem diuh yiemc Ging-Sou ninh gorngv tin-dorngh naaic, jauv naaic hnangv jangx jiem nyei jauv oc, bun mbuo mangc taux. Ih zanc mbuo laaic duqv jiem jaaix bun taux mbuo yiem tin-dorngh naaic benx caaiv nyei ga'naaiv hnangv, mv maaih jaax-zinh, weic zuqc mbuo duqv yiem Yesu nza'hmien. Hnangv naaiv ninh gorngv nor, m'zing mv buatc jiex, m'normh mv haiz jiex, mv maaih haaix dauh hnamv duqv zaaic jiex nyei tin-dorngh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, gauh jienv jiex naaic yiem tin-dorngh mbuo duqv buatc Yesu hmien doix hmien oc. Naaiv gengh jaaix jiex bun mbuo. Ging-Sou gorngv taux tin-dorngh naaic mv maaih. Ging-Sou gorngv tin-dorngh naaic mv maaih mv deix sic oc. Ging-Sou gorngv tin-dorngh naaic gorngv haaix dauh, Ging-Sou mv maaih, gorngv mv maaih haaix dauh daic, mv maaih haaix dauh zuqc nzauh, mv maaih haaix dauh zuqc nyiemv, mv maaih haaix dauh oc, gorngv zuqc mun, weic zuqc loz nyei zungv jiex nzengc. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'feix yiemc. Mv zuqc leih doic oc. Yiem tin-dorngh ninh gorngv mv zuqc leih doic aqv. Ih zanc mbuo nyei naaiv baamh gen nor, maaih dauh mienh daic ndaangc mi'aqv, maaih dauh mienh mbuo ziangh mv fih ndongc oc, mbuo nyei maengc hmuangv doic mbuo zorqv zuqc leih doic. Mv baac yiem tin-dorngh yietc liuz yiem nyei dorngx naaic mbuo mv zuqc leih. Maaih mienh daux gaux yiem tin-dorngh mbuo hiuv duqv doic nyei fai oc? Mv hiuv duqv doic hnangv nor maaih orn-lorqc. Mbuo buatc oc, Yesu mbuo buatc taux mienh duqv zieqv duqv ninh nyei. So mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem tin-dorngh mbuo zieqv duqv doic nyei. Ging-Sou mbuo buatc Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc ninh gorngv, mbuo longx jiex oc, mbuo duqv buatc Yesu. Mv daan hnangv, yiem mbuo nyei maengc, Laauc Yaangh Sou ninh gorngv taux ziex yiemc ziex yiemc nyei. Dongh zeix mbuo yaac zuqc mbuo nzuonx daaih dauh Ziouv oc, ba'gi yungh dorn yaac yiem wuov. Ging-Sou ninh gorngv oc, tin-dorngh naaic hnangv nor, m'zing hnamv zaaic, yie gorngv zaaic mbuox mbuo oc, ndongc haaix longx. Se gorngv Yesu nzuonx mingh liuc leiz, mbuo mangc baamh gen naaiv, mbuo baaux nzung oc, naaiv baamh gen Tin-Hungh zeix daaih nzueic nor, jangx mbuo baaux zeiz hnangv. Naaic norm baamh gen Tin-Hungh zeix daaih nzueic oc, zeiz hnangv. Tin-Hungh longc mbu'ziex hnoi zeix baamh gen? Mbuo buatc taux oc, juqv hnoi ninh zeix oc, yietc zungv yiem gorn taux ninh zeix nyungc-nyungc nzengc. Siec hnoi ninh dingh gong nor, ninh hitv jienv mangc gaax ninh zeix nyungc-nyungc gengh nzueic haic. Zeix nyei lorqc, ninh zeix nyungc nzueic. Mv baac zuiz bieqc daaih oc, zoux ziex nyungc dongh zeix daaih nzueic nyei waaic nzengc. Mv baac 2000 hnyangx jiex daaih oc, Yesu gorngv, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx. Ninh liuc leiz ndongc naaiv lauh oc, mbuo hnamv gaax ndongc haaix nzueic. M'zing hnamv zaaic oc, mbuo mv buatc jiex nyei, hnamv naaic hnamv zaaic nyei, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo. Tin-dorngh naaic hnangv nor nyei, naaiv naaic bun mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Hnangv dauh ong gorngv nor, mv dungx piatv tin-dorngh oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic, haaix nyungc meih piatv duqv nyei, mv dungx piatv tin-dorngh. Da'nyeic nyungc oc, mienh hnangv haaix nor piatv tin-dorngh? Mbuo hnangv haaix nor piatv tin-dorngh oc? Mbuo mangc gaax Ging-Sou gorngv haaix nyungc mienh piatv tin-dorngh fai mbuo hnangv haaix nor piatv tin-dorngh. Da'yietv nyungc oc, baamh mienh piatv tin-dorngh weic ninh mbuo mv sienx kaux Yesu. Ging-Sou mengh nyei ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv nyei zuiz aqv. Yo^han Sou da'faam zaang 36 yiemc oc, mbuo piatv tin-dorngh weic zuqc mbuo mv sienx kaux Yesu. Mbuo mv sienx kaux Yesu, mbuo zuqc dingc zuiz. Zuqc dingc zuiz mienh mv duqv mingh tin-dorngh, weic zuqc yiem tin-dorngh cing-nzengc. Naaiv naaic hnangv nor, yaac jienv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo piatv tin-dorngh weic zuqc mbuo mv sienx. Yie gorngv mbuox mbuo, haaix dauh mingh deic nyuoqc naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo. Haaix dauh mingh deic nyuoqc weic zuqc ninh mbuo ginv mingh, weic zuqc ninh mbuo ginv sienx Tin-Hungh, ginv sienx Yesu. Ninh mbuo ginv sienx Yesu, mv ginv mingh tin-dorngh, ninh mbuo ginv deic nyuoqc. I kang hnangv oc, a'jang gorngv mbuox mbuo mv dungx piatv tin-dorngh weic zuqc mbuo piatv tin-dorngh mbuo ndortv deic nyuoqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv maaih dieh norm dorngx piatv. Bun mbuo mangc taux hnangv nor, baamh mienh mbuo piatv tin-dorngh oc, weic maiv nyiemc Yesu zoux Ziouv oc, liuz ziouc mv duqv njoux. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Lomaa Sou da'ziepc zaang da'juov yiemc. Mbuo piatv tin-dorngh oc, mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo piatv tin-dorngh oc, weic zuqc mbuo mv nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Naaiv mbuo doqc longx oc, mbuo Iu-Mienh lengc jeiv oc, mbuo Iu-Mienh aeqv, mbuo nyiemc camv nyei, mv baac mbuo sienx zoqc. Naaiv hnangv nor, mbuo nyiemc camv ninh gorngv, se gorngv meih longc nzuih nyiemc, Gorngv cuotv oc, mbuo haaix dauh gorngv cuotv, meih dorh yie gorngv, mv dauh mienh dorh meih gorngv, gorngv cuotv mi'aqv. Meih longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv. Meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Meih gengh sienx nyei fai? Sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, Yesu ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax naaic, ninh div mbuo, ninh nyei nziaamv oc nzaaux mbuo, ninh nyei nziaamv naaic zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh nyei nziaamv naaic fioux mbuo oc, ninh nyei nziaamv naaic bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv, ninh nyei nziaamv naaic bun mbuo duqv caux Zaangc Diex maaih baengh orn. Mbuo sienx naaic nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh, sienx naaic zuqc maaih mbiuv oc yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Naaiv hnangv nor, mbuo piatv tin-dorngh weic zuqc mbuo mv bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Ziouv nyei joux waac hnangv nor, mbuo sienx nyei lorqc. Deix baav mbuo gorngv mbuo sienx nyei longc nzuih nyei oc, mbuo nyei hnyouv mv sienx. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv mv sienx daaih, mbuo nyei maengc mv bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo ganh zoux Ziouv gunv mbuo ganh nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei. Baamh mienh oc, ninh mbuo piatv tin-dorngh weic mv ei tin-dorngh Diex nyei eix ziangh fai zoux. Sorng mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo daaih mv haih ei Zaangc Diex nyei eix zoux. Yietc zungv nuqv taux gorngv mbuo mv zien-zien sienx Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc ei Zaangc Diex nyei eix zoux. Sienx oix zuqc ei nyei. Ging-Sou ninh gorngv, Yaagorpc Sou ninh gorngv, mv dungx nduov ganh, laaic duqv sienx liuz gaux aqv. Sienx mv baac mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Mv baac sienx naaic maaih mbiuv gorngv mbuo ei oc. Naaiv naaic ninh gorngv nyei leiz naaic, baamh mienh piatv tin-dorngh weic zuqc ninh mbuo mv ei Zaangc Diex. Ninh gorngv, heuc jienv yie, a'jang mbuo doqc oc, heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv aah. Maaih mienh ninh mbuo heuc Yesu zoux Ziouv nyei. Maaih mienh ninh mbuo mv daan gorngv heuc Yesu zoux Ziouv nzunc hov, heuc buo nzunc hov, Ziouv aah, Ziouv aah, Ziouv aah. Heuc duqv nyei, mbuo buatc daux gaux mbuo gorngv, Ziouv aah. Wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Naaiv Yesu ganh gorngv oc, kungx dongh ei jienv yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Matv^taai Sou da'7 zaang 21 yiemc. Mv zeiz gorngv dauh dauh gorngv, Ziouv, Ziouv aah, duqv bieqc. Mv baac kungx dongh ei jienv Zaangc Diex nyei eix zoux. Maaih eix leiz gorngv sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih mbiuv gorngv meih ei, sienx ei. Meih mv haih gorngv sienx Yesu daaih mv ei Yesu nyei waac nyei. Mv haih gorngv sienx Yesu daaih mv ei Ging-Sou nyei. Naaiv hnangv nor. Ninh gorngv dongh duqv bieqc tin-dorngh nyei mienh dongh ei jienv Zaangc Diex, mbiuv gorngv meih gengh sienx nyei. Mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh en, mbuo zuqc bieqc hnyouv naaiv. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo haih ei jienv leiz-latc fai lingc haih duqv njoux. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, leih Tin-Hungh njang-laangc go. Mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh en. E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc mengh gorx, weic mv bun mbuo haaix dauh haih ceng ganh. Mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh en hnangv. Mv baac duqv njoux mienh oix zuqc zoux kuv sic, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh waac weic benx mbiuv, weic bun cing gorngv mbuo sienx. Mbuo hnangv naaiv haih sienx Yesu, mbuo mv ei Yesu naaic maiv haih sienx. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv maaih mienh camv nyei gorngv, Ziouv aah, Ziouv nyei. Maaih mienh haih heuc Yesu zoux Ziouv nyei. Mv baac Yesu gorngv ninh mv hiuv duqv deix mienh. Ninh gorngv mv zeiz dauh dauh hnangv nor heuc ninh zoux Ziouv naaic duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv tin-dorngh nyei Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie sienx Yesu mi'aqv. Yie gorngv deix waac mi'aqv, longc nzuih gorngv mi'aqv, nyei hnyouv gengh sienx nyei fai? Nyei maengc yie gengh zoux ei jienv Tin-Hungh nyei eix nyei fai? Oix zoux ei Tin-Hungh nyei eix oc, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac nor, mbuo hnangv naaiv ei Tin-Hungh eix oc. Baamh mienh naaic mbuo haih piatv tin-dorngh oc, weic mv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Zorqv mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo daaih mv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, mv baac kungx baamz zuiz. Ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. Naaiv Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc. Mbuo nyei maengc oc, se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Maaih ziangh hoc mbuo mouz laanh zoux dorngc, mbuo zoux dorngc mbuo zuqc nyiemc bun Tin-Hungh oc. Hnangv Da'yietv Yo^han Sou oc, Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'9 yiemc, se gorngv mbuo nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei guangc mbuo zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, zanc-zanc douh daaih zuiz zoux jienv mingh nyei. Mbuo zoux dorngc, mbuo hiuv duqv mbuo dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo dorngc Tin-Hungh zuqc Tin-Hungh weic mbuo nyei zuiz daic, mbuo nyiemc mbuo zuiz, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nyei, goiv hnyouv guangc liuz mbuo mv baamz jienv mingh aqv. Naaiv yie mv hiuv duqv mbuo nyei zaux mun daaih naaiv oc, yie gengh faix fim gorngv mv fungc aqv. Caaiv nyei dorngx naaic, haaix jangx caaiv haaix nyungc naaic mv hiuv oc. Faix fim gorngv yie caaiv haaix ndau baac zinh ndaangc naaic yie mv guen mv goux, yie caaiv jienv mingh oc, weic zuqc haaix ndau goiv mbaaz jienv mingh nzengc, mv mangc gaax ndie ndau. Mv baac mun mv nzunc daaih oc, mun duqv lauh gorx 8 hlaax nyieqc naaiv. Yie mingh haaix ndau baac yie faix fim, mingh caaiv yie haaix nyungc baac yie caaiv faix fim nyei, weic zuqc yie mv oix bun ninh aengx mun nzunc. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo maaih ziex nyungc mun yiem ninh mbuo maengc. Mun nzunc liuz nongx deix daaih oc, ninh mv faix fim aengx mangc jienv norm dorngx caaiv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei waac gorngv nor, hnangv Ging-Sou nyei waac gorngv nor, hnangv dungz oc, nzaaux nzengc liuz nzuonx mingh guoqv njang, hnangv juv nyanc liuz aengx lov cuotv daaih aengx nzuonx mingh lov aengx nyanc nzunc, aengx baamz jienv zuiz mingh oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux naaiv naaic, mbuo piatv tin-dorngh naaic dongh nyungc weic nyungc sic naaiv bun cing gorngv mbuo gengh zien-zien mbuo zungv mv sienx Tin-Hungh. Mbuo piatv tin-dorngh oc, weic mbuo yangh dorngc jauv. Mbuo yangh dorngc jauv, Yesu gorngv oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov diuh gaengh naaic gengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh, mienh camv maaih yangh wuov diuh jauv oc. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov diuh jauv gengh aqc nyei, hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh oc, lorz buatc nyei mienh gengh zoqc. Sienx Tin-Hungh mienh yiem naaiv lungh ndiev mv maaih hnoi gauh camv jiex nyei mienh. Weic zuqc Ging-Sou ninh ganh gorngv jienv, Yesu ganh gorngv oc, yiem naaiv lungh ndiev naaiv sienx Tin-Hungh mienh ndongc haaix zoqc nyei mienh. Mv zeiz gorngv, o, sienx Tin-Hungh mienh gauh camv, mv maaih hnoi jiex hnangv nor. Deix baav yiem mbuo nyei laangz oc, maaih sienx Tin-Hungh mienh gauh camv. Deix baav yiem mbuo ga'hlen maaih sienx Tin-Hungh gauh camv oc. Mv baac yiem naaiv lungh ndiev naaiv sienx Tin-Hungh mienh mv gauh haih maaih camv jiex, weic zuqc mingh tin-dorngh nyei jauv naaic hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh, lorz duqv buatc nyei mienh naaic zoqc nyei. Ninh gorngv hnangv nor, weic zuqc mienh piatv tin-dorngh weic zuqc ninh mbuo yangh dorngc jauv. Yie loc gorngv mbuo, mbuo faaux mbong nor, faaux mbong nor, i bung i louc jauv gunv yangh, zaih dangh nziouv zanc taux gu'nguaaic mbong-ningv mi'aqv. Naaic mbuo faaux mbong nor hnangv nor duqv nyei oc. Mv baac mbuo mingh tin-dorngh oc, mbuo zuqc yangh Yesu nyei jauv. Cuotv liuz yangh Yesu jauv oc, mbuo mv yangh Yesu diuh jauv, mbuo mv maaih hnoi mingh taux tin-dorngh. Naaiv Matv^tai Sou da'7 zaang oc, 13 yiemc taux 14 yiemc. Mbuo piatv tin-dorngh oc, weic Yesu hiuv duqv gorngv oc, taux setv mueiz oc, hnangv Ging-Sou gorngv, maaih mienh gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo. Mbuo piatv tin-dorngh weic zuqc Tin-Hungh mv hiuv duqv mbuo. Mbuo gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac gauh jienv jiex Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei fai? Yesu gorngv, Leih nqoi yie dungx mv hiuv duqv mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh aah! Gaanv biaux nqoi maah! Matv^tai Sou da'7 zaang 23 yiemc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yiem Yo^han Sou da'10 zaang 27 yiemc, Yesu ninh gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yo^han Sou da'10 zaang 27 yiemc. Yesu gorngv ninh nyei ba'gi yungh muangx ninh nyei qiex yaac gan ninh. Sienx ei oc. Ninh gorngv haaix dauh sienx ninh nyei mienh, zoux ninh nyei ba'gi yungh nyei mienh, ei jienv ninh nyei waac, gan jienv ninh mingh, muangx jienv ninh, ninh hiuv duqv ninh nyei ba'gi yungh, ninh nyei ba'gi yungh hiuv duqv ninh. Mbuo mv zuqc gorngv leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Mv baac yietc nyungc bun cing mbuo hiuv duqv ninh, weic zuqc mbuo nyei maengc oc. Ninh gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Mbuo haiz Ziouv nyei qiex nyei fai? Mbuo muangx ninh nyei qiex, mbuo gan ninh nyei waac nyei fai? Naaiv naaic jienv nyei naaic taux mbuo ganh nyei. Maaih camv nyei mbuo mv muangx, mbuo mv gan naaic, weic zuqc mbuo zien mbuo mv sienx oc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo mv sienx Tin-Hungh oc. Mbuo piatv tin-dorngh oc, weic mbuo zoux waaic sic. Naaiv zoux waaic sic bun mbiuv gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv hnangv nor ninh hnangv nor gorngv bun cing maaih camv nyei yiem naaiv setv mueiz nor, ninh gorngv, Ziouv, Ziouv, ninh gorngv leih nqoi yie oc. Weic naaiv mbuo muangx longx naaiv Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv mbuo piatv tin-dorngh weic zuqc mbuo zoux waaic sic, bun cing gorngv mbuo mv zien sienx Tin-Hungh. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang da'9 yiemc taux 11 yiemc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai? Horpc zuqc hiuv nyei. Mbuo mv hiuv fai? Horpc zuqc hiuv nyei. Dau nyei waac, zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem tin-dorngh guoqv. Zoux waaic sic mienh mv duqv yiem tin-dorngh guoqv. Maiv dungx nduov ganh oc. Da'faanh zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv, luv mienh, mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh, zoux zaqc, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh guoqv. Tin-Hungh waac hnangv naaiv gorngv oc. Mv nyungc mienh mv duqv yiem tin-dorngh guoqv. Zinh ndaangc meih mbuo yaac maaih zoux naaiv nyungc mienh. Mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo zoux nyungc sic. Mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, mbuo zoux nyungc sic. Zinh ndaangc naaic mbuo zoux nyungc sic nyei mienh. Mv baac ih zanc meih mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc caux mbuo nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh ziouc duqv nzaaux nzengc meih mbuo nyei zuiz. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, mv deix sic mbuo zoux. Maaih deix sic cuotv yiem mbuo maengc oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo duqv Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, fioux nzengc mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo mienh waac gorngv duqv naaiv mengh baeqc, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Maaih eix leiz gorngv oc, hnangv yiemc Ging-Sou nor, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh zoqc naaic, mbuo zoux deix sic lorqc. Mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih naaiv oc, Yesu, Singx Lingh ninh nzaaux nzengc meih mbuo nyei zuiz, liuz bun mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Cing-nzengc nyei maengc naaic benx mbiuv nyei maengc, gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, cing-nzengc naaiv mv zeiz dunh yunh oc. Cing-nzengc naaic simv nqoi zuiz, cuotv zuiz daaih, cuotv mienv daaih, cuotv zienh daaih oc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv ninh gorngv bun mbuo benx cing-nzengc mienh daaih, yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, mbuo piatv weic zuqc mbuo oc, zien-zien mbuo piatv naaic weic zuqc mbuo mv duqv Yesu nziaamv nzaaux mbuo, weic mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc ziangh daaih oc, maaih mbiuv nyei. Mv zeiz gorngv dongh mbuo mv zoux mv deix mbuo piatv oc, fai gorngv mbuo zoux mv deix mbuo piatv, mv baac weic zuqc mbuo zoux mv deix sic, zoux mv deix zuiz bun cing gorngv mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor, Ging-Sou nyei waac hnangv naaic njaaux taux naaiv oc, bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Ninh nor wuov zuqc hnoi mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc zaah longx. Mv duqv yiem tin-dorngh oc. Mv duqv yiem tin-dorngh mienh naaic zuqc yiem ga'nyiec nyei mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac yiem ga'nyiec ziqc zingh, yiem ga'nyiec ziqc zingh, zoux maiv benx sic hnangv juv wuov deix nor, caux zoux faatv nyei mienh, nziaauc sieqv nziaauc dorn, daix mienh wuov deix, baaix miuc-fangx deix, aengx caux yietc zungv a'hneiv gorngv-baeqc caux gorngv-baeqc wuov deix sic yiem ga'nyiec ziqc zingh. Laauc Yaangh Sou 22 zaang 15 yiemc oc. Ninh gorngv mv duqv yiem tin-dorngh nyei mienh aeqv, mv daan dorh jienv doqc jiex wuov deix oc, mv baac dongh wuov deix dorh jienv ninh gorngv taux oc, yiem wuov gu'nyuoz zingh dongh tin-dorngh nyei mienh aeqv, dongh wuov nyungc mienh. Yiem ga'nyiec nyei mienh naaic ninh gorngv zoux sic hnangv juv nor. Ninh gorngv zoux sic hnangv juv nyei mienh, maaih leiz gorngv hiuv duqv nyaiv oc. Beiv taux hnangv nor, mv hiuv duqv nyaiv, mv daan gorngv njaaux jaav leiz nyei mienh oc, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, mv baac mv hiuv duqv nyaiv nyei mienh. Mbuo deic-bung mbuo nyei fingx naaic horpc zuqc hiuv duqv nyaiv nyei mienh. Mv baac zoux sic mv hiuv duqv nyaiv mienh mv zeiz yiem tin-dorngh nyei mienh. Mv daan hnangv, zoux faatv nyei mienh, nziaauc sieqv nziaauc dorn mienh, daix mienh, baaix miuc-fangx nyei mienh, aengx caux yietc zungv a'hneiv gorngv-baeqc nyei mienh. Naaiv nyungc siang nyei oc. Siang nyei naaiv bun taux mbuo gorngv a'hneiv gorngv-baeqc nyei mienh caux zoux gorngv-baeqc nyei sic wuov deix. Yiem naaiv gitv lungh ndiev oc, mbuo oix a'hneiv gorngv mienh gorngv-baeqc jauv oc. Mienh gorngv daaih mv zien oc, zien waac mbuox mienh, mienh mv oix tingx. Jaav waac mbuox mienh oc, mienh gengh oix gorngv a'hneiv gorngv-baeqc mienh mv duqv yiem tin-dorngh guoqv oc. Naaiv ninh gorngv taux mv yiem wuov gu'nyuoz ziqc zingh gu'nyuoz, oix zuqc yiem ga'nyiec zingh. Mbuo a'hneiv jaav nyei jauv, a'hneiv zien nyei jauv fai mbuo a'hneiv zien leiz Tin-Hungh nyei waac? Naaiv i diuc hnangv. Mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei waac fai mbuo a'hneiv jaav nyei waac, i diuc hnangv. Sorng mbuo a'hneiv jaav nyei waac nyei mienh, mbuo mv a'hneiv zien leiz. Mbuo a'hneiv zien leiz nyei mienh, mbuo mv a'hneiv gorngv-baeqc nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Baulo ninh gorngv mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei. Hnangv naaiv, zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc nyei sic, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, nzorng mienh, nzorng win-wangv, nzaeng jaax, mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic nyei sic. Naaiv deix waac yie gorngv jiex mbuox meih mbuo nyei. Ih zanc yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Fai gorngv haaix dauh zoux nyungc sic maiv haih duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 19 yiemc taux 21 yiemc. Ninh saauv duqv mengh gorngv weic zuqc naaiv nyungc sic, naaiv nyungc juoqc setv nyei mienh nyei zuiz naaic, dongh gengh sienx Tin-Hungh mienh zoux hnangv. Sienx Tin-Hungh mienh mv zoux naaiv oc. Ninh gorngv leiz hnangv nor, E^fe^so Sou 5 zaang 5 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc hiuv dingc haaix dauh zoux buangh liouh nyei sic, fai zoux maiv cing-nzengc nyei sic, fai mauv ga'naaiv, weic zuqc mauv ga'naaiv se dorngx miuc-fangx. Wuov dauh zungv oc maiv maaih buonc yiem Giduc Tin-Hungh nyei guoqv. E^fe^so Sou 5 zaang 5 yiemc. Ninh jaa ih kang mauv ga'naaiv se dorngx miuc-fangx. Ih naaiv mbuo buatc taux zien butv zoih naaic, sienx kaux Tin-Hungh oc. Meih qiex dangx wuov zanc mv maaih nyungc meih haih dorh duqv mingh yiem meih maengc. Nyungc-nyungc meih haih dorh duqv mingh naaic, meih nyei fu'jueiv, se gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Jaaix jiex ih zanc meih maaih naaic, meih nyei fu'jueiv yiem mbuo maengc naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh. Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem buangv ninh, Tin-Hungh ziouc zoux ninh nyei Die, ninh yaac zoux, ninh yaac maiv haih baamz jienv zuiz mingh. 1 Yo^han Sou 3 zaang 8 yiemc 9 yiemc, sienx Tin-Hungh mienh mouz laanh mienh horpc zuqc jangx yiemc Ging-Sou. Mouz laanh mienh horpc zuqc jangx yiemc Ging-Sou. 1 Yo^han Sou 3 zaang 8 taux 9 naaic, se gorngv meih gengh zien sienx Tin-Hungh mienh, meih mv haih baamz jienv zuiz mingh yiem meih maengc naaic. Meih maaih ziouc meih zoux dorngc nyei oc. Mbuo mouz laanh mienh oc, maaih ziouc mbuo mangc, maaih ziouc mbuo mueic jieqv, maaih ziouc mbuo mauv, maaih ziouc zuiz, mv baac mbuo mv haih zanc-zanc hnangv nor zoux jienv mingh, baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, zuiz naaic nqaeqv mbuo caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mbuo piatv tin-dorngh oc, weic zuqc maaih zuiz nqaeqv jienv. Zuiz nqaeqv mbuo caux tin-dorngh oc, caux Tin-Hungh hnangv nor nyei. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, Yesu zoux jouh, Yesu zoux jauv oc, bun mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc maaih mbiuv yiem mbuo nyei maengc oc. Sienx Yesu mbuo oix zuqc nzorng zuiz, mbuo oix zuqc nyiemc zuiz, mbuo oix zuqc guangc zuiz, oix zuqc simv nqoi zuiz. Mv gunv maaih ziangh hoc mbuo haih zoux dorngc oc. Mv gunv gorngv maaih ziangh hoc mbuo zuqc zuiz nduov mbuo, maaih ziangh hoc zuqc zuiz yuoqc mbuo, maaih ziangh hoc zuqc zuiz baeng mbuo oc. Mv baac mbuo bun Singx Lingh oc, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, bun Singx Lingh bun mbuo haih hingh jiex deix zuiz yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, liemh ngaengc jienv oc, ngaengc jienv dongh baeng mbuo deix zuiz. Mv baac mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Liuz wuov zuqc hnoi naaiv nqa'haav laai yie gorngv mbuox mbuo, mbuo hnangv haaix nor duqv bieqc tin-dorngh? Oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Maaih dauh mienh oc, ninh ei lingc ei leiz-latc nyei mienh, sienx duqv longx gorngv leiz-latc nyei sic oc. Ninh mbuo heuc Ni^ko^nde^matv. Ninh naaic gaax Yesu oc, hnangv haaix nor zoux se duqv bieqc tin-dorngh? Yesu ganh gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor duqv bieqc. Ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox mbuo, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Se gorngv meih mv zeiz siang-yungz jiex daaih mienh, meih mv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Yo^han Sou 3 zaang 3 yiemc, Yesu ganh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, cuotv liuz meih mbuo goiv hnyouv oc, ziouc hnangv fu'jueiv nor, meih mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Matv^tai Sou 18 zaang da'betv yiemc. Tin-Hungh ganh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc. Oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Siang-yungz jiex daaih nyei maengc naaic mbuo buatc maaih mbiuv nyei maengc. Oix zuqc yangh mingh tin-dorngh nyei jauv oc. Tomatv naaic gaax Yesu, Ziouv aah! Meih mingh diuh jauv naaic, yie mbuo hnangv naaiv hiuv duqv diuh jauv. Mingh tin-dorngh, Yesu gorngv, Yie zuqc leih mbuo mingh nzuonx tin-dorngh aqv oc. Tomatv naaic gaax, Yie mbuo hnangv naaiv hiuv duqv meih mingh diuh jauv. Yesu ninh dau ninh gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie maiv maaih ganh diuh jauv haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yesu gorngv cuotv liuz sienx kaux ninh, cuotv liuz kaux ninh, mv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Weic naaiv Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 yiemc gorngv, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Mv gunv mienh haaix sienx ziex nyungc zienh, sienx ziex nyungc baac, baamh mienh haaix dauh oix mingh tin-dorngh, oix mingh njien-youh nyei dorngx. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv norm dorngx njien-youh dorngx ninh haaix. Cuotv liuz Ging-Sou gorngv mbuox ninh mbuo hnangv. Ging-Sou gorngv jienv mengh mbuox mbuo oix mingh norm dorngx njien-youh dorngx tin-dorngh naaiv oc, oix zuqc yangh, oix zuqc yangh oc Yesu nyei jauv mingh. Cuotv liuz Yesu norm mbuox mv maaih ganh diuh jauv bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Weic naaiv oc, mbuo hnangv haaix nor duqv bieqc tin-dorngh oc? Oix zuqc siang-yungz jiex daaih, oix zuqc yangh mingh tin-dorngh nyei jauv. Yesu se zoux mingh yangh tin-dorngh jauv oc. Oix zuqc sienx kaux Yesu. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv mengh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh waac nyei dorn nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, zungv zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz. Oix zuqc muangx, oix zuqc sienx kaux oc. Sienx kaux naaic mv zeiz gorngv sienx taux hnangv. Mbuo mienh muangx longx oc. Mbuo mienh faan kang naaiv mv zeiz sienx taux. Maaih camv nyei mbuo Iu-Mienh oix zuqc sienx taux Yesu. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc sienx kaux Yesu. Maaih leiz gorngv mbuo bangc ninh, bangc Yesu zoux nyei gong oc, bangc Yesu. Sienx ei, sienx kaux, mv zeiz sienx taux. Mbuo mienh camv nyei sienx taux Yesu nyei lorqc. Haaix dauh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Yesu nyei, maaih mienh dorh jiex ninh mbuo sienx nyei lorqc. Yiem wuov norm-norm guoqv, yiem norm-norm ziangh hoc maaih mienh dorh ninh mbuo sienx, maaih mienh dorh ninh mbuo ziouc wuom mingh leiz nyei oc. Mbuo mangc duqv mengh Gong-Zoh Sou da'betv zaang oc. Maaih dauh mienh zoux faatv mienh, ninh gorngv ninh yaac sienx Yesu, ninh yaac gorngv ninh ziouc wuom leiz, mv baac m'deix naaic oc, ninh ganh gorngv hnangv. Mv baac ninh maengc mv goiv yienc, ninh corc oix longc nyaanh mingh maaiz Singx Lingh nyei qaqv. Bide gorngv ninh oix zuqc mietc. Zuqc mietc mienh naaic se mv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh zoux mv deix sic nyei. Ninh yaac gorngv ninh yaac sienx, ninh yaac gorngv ninh nyei. Da'hnangv Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv, maaih mienh gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, yie tengx meih zoux naaiv zoux wuov oc. Mv baac Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo, weic zuqc mbuo zoux orqv nyei sic. Mv gunv mbuo heuc ninh zoux Ziouv fai oc, mv baac ninh gengh zoux mbuo nyei Ziouv nyei fai, mbuo hiuv duqv nyei. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Mv daan hnangv, oix bieqc tin-dorngh, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei jauv. Jauv yaac aqc duqv yangh, lorz buatc nyei mienh naaic gengh zoqc. Maaih leiz gorngv mv dungx mangc mienh camv zuotc mienh camv zoux. Mbuo oix zuqc zuotc Tin-Hungh nyei waac zoux, weic zuqc gan Tin-Hungh nyei mienh naaic zoqc nyei, zuotc Tin-Hungh nyei jauv naaic zoqc nyei, mingh Tin-Hungh dorngh jauv naaic hepc nyei. Mv zeiz gorngv yietc zungv mienh zoux nzengc. Maaih mienh oc, nziaaux buonc mingh haaix bung, gan jienv buonc mingh haaix bung, nziaaux buonc mingh mv bung, laih mingh mv bung, nyungc mienh oc, naaic meih mv zeiz gorngv mingh hepc nyei jauv. Meih mingh jangv nyei jauv, mienh camv zoux haaix nyungc meih zoux haaix nyungc. Meih mingh jangv nyei jauv, hepc nyei jauv naaic dongh mienh mv yangh jiex, hnangv ndoqv nor, mbiauh daic gan jienv ndoqv torngx jienv cuotv. Mbiauh nangh naaic ziouh jienv gan faaux. Mbuo zuqc benx mbiauh nangh ziouh faaux ndoqv nyei mienh, mv zeiz gorngv mbiauh daic gan jienv ndoqv njiec, fai ndiangx-gorn ndiangx-nqanx gan jienv ndoqv njiec, la'fapv gan jienv ndoqv njiec. Ziangh jienv nyei mbiauz naaic ninh mbuo faaux maengx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc hnangv nor, mouz laanh mienh oc, mbuo duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv naaic fih hnangv nzengc. Fih hnangv nzengc oc, hnangv nor duqv bieqc. Duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei mienh oc, da'yietv oc, ninh mbuo zuqc zieqv duqv ninh mbuo ganh zoux zuiz-mienh. Ninh mbuo zieqv duqv zoux ninh mbuo zoux zuiz-mienh oc. Yo^han Sou da'yietv zaang 12 yiemc, Gong-Zoh Sou 16 zaang 31 yiemc, Lomaa Sou da'ziepc zaang da'juov yiemc, mouz laanh mienh oc, duqv bieqc tin-dorngh mienh jiez gorn ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh liuz, ninh mbuo cingx daaih qiemx zuqc Njoux Ziouv. Ninh mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv oc, liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo zipv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, ninh mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, Yesu njoux ninh mbuo. Yesu daaih njoux oc, ninh mbuo sienx naaic hnangv nor. Liuz ninh mbuo duqv njoux oc, weic haaix nyungc oc? Ninh mbuo sienx kaux Yesu, ninh mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc. Haaix dauh duqv njoux baac weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, liuz Tin-Hungh nyei en liouc njiec daaih taux ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh ken ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz weic mbuo haaix dauh zoux kuv sic fai zoux longx nyei sic haih bietv duqv njoux. Weic Tin-Hungh en baeqc baeqc nyei en. Mv zeiz weic mbuo ganh zoux nyei sic, mv baac duqv njoux nyei mienh, duqv njoux liuz nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic. M'daaih hnangv borqv jienv yiemc Ging-Sou, E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc gorngv mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh en, mv baac yiem ga'ndiev ninh gorngv taux gorngv duqv njoux nyei, Tin-Hungh njoux mbuo daaih weic mbuo, bun mbuo zoux kuv sic nyei mienh. Mbuo mv zeiz zoux kuv sic duqv njoux. Duqv njoux mienh oix zuqc zoux kuv sic. Naaiv hnangv nor nyei, weic zuqc mbuo Tin-Hungh oc, ninh nyei qaqv goiv yienc mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo longc mbuo nyei maengc zoux waaic sic, ih zanc mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo hiuv duqv yienc mbuo nyei maengc daaih zoux kuv sic, weic zuqc Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih hnangv nor. Zinh ndaangc naaic Tin-Hungh zeix mbuo daaih, zinh ndaangc ninh zeix mbuo daaih caux ninh maaih jiu tong, mv baac zuiz bun mbuo nqaeqv jienv, zuiz bun mbuo leih go Tin-Hungh, zuiz bun mbuo zoux waaic sic. Mv baac ih zanc ninh duqv yienc mbuo nyei maengc daaih, bun mbuo maaih mbiuv gorngv mbuo nzuonx daaih zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo buatc Ging-Sou mengh gorngv yiem Singx Nzung Sou 100 zaang 2 yiemc, Yaagorpc Sou 2 zaang 26 yiemc, 1 Yo^han Sou 3 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc. Sienx Tin-Hungh mienh aah, maaih nyungc mbiuv oc, benx goiv yienc nyei maengc, maaih mbiuv nyei maengc, dongh zoux kuv sic nyei maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc gengh maaih goiv yienc nyei fai? Yiem dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, taux mbuo sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic, maaih haaix nyungc yienc mbuo ganh buatc hnangv nor nyei fai? Naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Baulo ganh gorngv oc, mbuo kauv mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv nyei, weic zuqc maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx hnangv njiec dingc nor. Maaih haaix dauh m'sieqv dorn oc, mienh gorngv ziangh liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mienh gorngv ziangh ninh mbuo. Ninh mbuo ganh hiuv duqv mienh gorngv ziangh ninh mbuo mi'aqv, weic zuqc maaih mienh gorngv ziangh ninh mbuo mi'aqv. Ninh mbuo yaac hiuv duqv mienh gorngv ziangh mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo dangh jienv mbu'ndongx nzaeng fai ninh mbuo dangh jienv i norm jiem bun cing gorngv mienh gorngv ziangh ninh mbuo mi'aqv. Ninh mbuo ganh hiuv duqv nyei, maaih mbiuv maaih njiec dingc, ninh mbuo ganh hnyouv ninh mbuo yaac hiuv duqv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac hnangv nor, se gorngv mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv nyei, weic zuqc Singx Lingh hnangv nor zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv zien nyei bun mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx gorngv maaih tin-dorngh nyei, weic zuqc Yesu ninh ganh gorngv oc, ninh nyei waac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo gorngv maaih tin-dorngh, gorngv ziex baeqv nzunc. Douc waac mienh oc, ninh mbuo gorngv mbuox mbuo taux tin-dorngh. Yesu ganh zoux zorng-zengx oc, yiem tin-dorngh njiec daaih mbuox mbuo gorngv ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx yiem wuov tin-dorngh, ninh oix dorh mbuo nzuonx daaih. Baulo ninh gorngv taux ninh ih zanc oc, mbuo buangh nyei kouv naanc. Weic naaiv nor mbuo hiuv duqv tin-dorngh nyei jauv nor, ih zanc mbuo buangh nyei kouv naanc naaiv orn duqv mbuo gorngv mv fungc aqv. Baulo gorngv ih zanc mbuo buangh nyei kouv naanc naaiv mv haih beiv taux dongh mbuo duqv yietc liuz yiem nyei dorngx. 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 1 yiemc taux 4 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, mbuo nyei sin oc. Mbuo nyei sin naaic beiv ndopv-liuh. Mbuo yiem jienv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, dongh mbuo nyei sin oc, mbuo nyei sin naaiv zuqc caeqv wuov zanc, dongh mbuo daic qiex dangx wuov zanc oc. Qiex dangx wuov zanc naaic mbuo nyei lingh wuonh caux mbuo nyei sin nqaeqv nyei, caeqv nqoi oc. Naaic mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv qiex dangx wuov zanc naaic lingh wuonh mingh tin-dorngh, sienx Tin-Hungh mienh. Qiex dangx wuov zanc naaic lingh wuonh ndortv deic nyuoqc hnangv nor hnangv. Mbuo zoux haaix nyungc naaic orn hmuangv doic hnangv, maiv maaih nyungc mienh haih zoux duqv tengx aqv. Qiex dangx naaic ziangx mi'aqv. Tin-Hungh en ziangx bun dauh mienh mi'aqv. Ging-Sou ninh mengh gorngv, yiem naaiv 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, dongh mbuo nyei sin zuqc caeqv wuov zanc, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix bun norm maiv zeiz mienh nyei buoz-dauh zoux nyei, ninh gorngv maiv zeiz buoz-dauh zoux nyei biauv bun mbuo yiem. Ninh gorngv se yietc liuz yiem nyei biauv. Norm baamh gen nyei sin naaiv mv zeiz yietc liuz yiem. Funx biauv nor yiem caangx baav hnangv. Yietc liuz nyei biauv naaic yiem wuov tin-dorngh. Da'nyeic yiemc ninh gorngv, ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm sin njunh jienv yiem, aqc duqv zuov maiv duqv taux yiem tin-dorngh nyei biauv. Zeiz hnangv. Mv maaih baengc nyei mienh, mv njunh nyei mienh oc, ninh mbuo mv oix yiem, ninh mbuo corc oix yiem naaiv baamh gen lauh nyei, lauh nyei. Hnangv maaih mun nyei mienh nor, ninh mbuo zuov duqv taux tin-dorngh weic zuqc gorngv tin-dorngh yietc liuz mv maaih mun nyei dorngx oc, yietc liuz mv maaih nzauh mv maaih ngorc, dongh mbuo maaih ziex dauh dongh mbuo nzuonx seix mi'aqv, ninh mbuo yiem ndaangc mi'aqv, zuov jienv mbuo, mbuo fungc mangc mv duqv daaih. Yie hnamv zaaic mbuo gox baan maaih haaix dauh oix yietc liuz yietc seix yiem sunx paa natv oc. Mv oix daaih Meiv Guoqv deic-bung, mv baac mbuo daaih taux zueiz jienv naaic zuov yietc liuz seix, mv maaih haaix dauh lorqc, mangc mv duqv taux Meiv Guoqv deic-bung hnangv. Naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc mv duqv mbuo taux tin-dorngh oc, dongh yietc liuz yiem nyei biauv. Yiem jienv tin-dorngh da'faam yiemc oc, 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 3 yiemc gorngv, yiem jienv tin-dorngh nyei biauv oc, se hnangv zuqv jienv lui-houx nor, ziouc maiv zuqc la'gaengv nyei yiem. Ninh gorngv taux mbuo corc yiem naaiv norm ndopv-liuh kouv haic, njunh jienv yiem. Naaiv maiv zeiz mbuo oix guangc baamh gen nyei sin, mv baac oix duqv tin-dorngh nyei sin. Haiz daic nyei sin ziouc haih tiuv benx yietc liuz maiv haih daic sin. Yiem naaiv maaih haaix dauh leih mbuo nyei auv? Maaih haaix dauh leih mbuo fu'jueiv? Maaih haaix dauh leih mbuo hmuangv doic? Mv maaih haaix dauh oc. Mv baac se gorngv mbuo yiem jienv norm sin oc, mbuo mv duqv yiem dongh yietc liuz yiem wuov norm sin. Mbuo mv oix yiem, mv oix leih naaiv lorqc. Mv baac yiem mv norm sin naaiv njunh jienv yiem kouv jienv ziex nyungc oc. Naaiv mbuo zorqv mbuo mv norm sin naaiv mv duqv leih oc. Weic naaiv daic se fuqv oc. Bun taux sienx Tin-Hungh mienh naaic daic fuqv. Se gorngv mbuo mv daic oc, mbuo nyei sin oc, mbuo nyei lingh wuonh mv leih mbuo nyei sin oc, mbuo yietc liuz yiem naaiv kouv. Mbuo hnamv gaax zorqv mbuo yietc liuz mv haih daic nor, yietc liuz zoux zuiz, yietc liuz kouv, yietc liuz diev mun. Fu haih siauv, daic naaic benx Tin-Hungh fuqv bun mbuo duqv yietc liuz yiem njien-youh nyei dorngx. Naaiv naaic hnangv nor nyei, daic nyei sin naaic tiuv benx Mbuo hnamv mv zaaic lorqc, mv baac mbuo buatc taux Yesu nyei sin duqv goiv yienc wuov oc. Ging-Sou ninh gorngv ih zanc daic nyei mienh nyei oc, duqv sin goiv yienc. Mbuo buatc sin biopv njiec ndau daaih, lingh wuonh mingh taux Tin-Hungh yiem. Dinh hnoi Yesu daaih da'nyeic nzunc, biopv jienv nyei mienh oc, ninh mbuo sin duqv goiv yienc daaih gapv ninh lingh wuonh. Ziangh jienv mienh ninh mbuo sin goiv yienc oc, yiem ndaamv-lungh buangh Tin-Hungh. Te^saa^lo^ni^gaa Sou oc, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo hnamv mv zaaic lorqc, mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv lorqc. Mv baac mbuo buatc taux Yesu nyei maengc, mbuo buatc taux ninh hnangv nor ziangh oc, mbuo haih dingh gorngv taux mbuo, mbuo hnamv mv zaaic, mbuo hnamv taux naaiv dorngx nyei, m'zing hnamv, m'zing mv buatc jiex, hnamv mv zaaic jiex nyei dorngx, ndongc naaiv njien-youh orn-lorqc dorngx. Hnangv Tin-Hungh oc, zeix baamh mienh daaih oc, bun ninh mbuo duqv oc, hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh zeix mbuo daaih mouz laanh mienh hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei. Yiem mbuo hnyouv nor, deix baav mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv mv baac oc, mv baac Tin-Hungh zeix daaih mouz laanh mienh yiem mbuo hnyouv naaic maaih Tin-Hungh nyei, ninh mbuo sienx nyei. Lungh ndiev yiem lomc nyei mienh oc, mv baac ninh mbuo zaangc nyungc gauh hlang deix ninh mbuo, mbuo hiuv duqv naaic hnangv. Mbuo zaah lungh ndiev mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Yiem wuov lomc ndo jiex mv buatc jiex haaix nyungc mienh, mv baac yiem wuov lomc mv baac ninh mbuo zaangc mba'hnoi weic zuqc mba'hnoi naaic gauh hlang deix ninh mbuo. Ninh mbuo zaangc ndoqv weic zuqc ndoqv gauh hlo deix ninh mbuo. Koiv gauh koiv gauh jangv deix ninh mbuo. Zaangc hlaax hlaax gauh hlang deix ninh mbuo. Ninh mbuo zaangc nyungc-nyungc zeix daaih nyei ga'naaiv mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, mv baac Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih yiem ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo ngorc Tin-Hungh. Ninh mbuo ngorc zaangc Tin-Hungh. Ih zanc mbuo buatc oc, ninh mbuo zaangc mienv nyei mienh fai ninh mbuo zuqc zaangc nyungc gauh hlo deix ninh mbuo. Mv gunv gorngv ninh mbuo zaangc zienh zaangc hoic ninh mbuo nyei ga'naaiv, zaangc zeix ninh mbuo ga'naaiv, mv baac ninh mbuo zaangc nyungc gauh hlo deix ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh hnangv nor zeix oc. Tin-Hungh zeix daaih bun mouz laanh mienh hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac zeix daaih bun mouz laanh mienh hiuv duqv gorngv maaih tin-dorngh. Weic zuqc mbuo naaic duqv zaangc zienh nyei mienh, naaic duqv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gorngv kuh yiem nyei dorngx, njien-youh nyei dorngx, ndongc haaix butv baengc mv baac mbuo ninh mbuo mv duqv nzauh, daic mingh nor mbuo duqv njien-youh aqv lorqc. Zien-zien nor ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, daic nor kouv loh, yietc liuz zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Mbuo se daaih zuqc mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv bun ninh mbuo duqv yietc liuz njien-youh. Sienx Tin-Hungh mienh daic duqv yietc liuz njien-youh oc. Mv sienx Tin-Hungh mienh daic duqv yietc liuz zuqc ndortv deic nyuoqc kouv aqv. Mv baac oc, ninh mbuo zungv, ninh mbuo oix hiuv duqv gorngv daic nor daic maaih norm dorngx njien-youh lorqc. Wuov ndaangc, wuov ndaangc, maiv daaih hiuv duqv wuov ndaangc, mv baac maaih norm wuov ndaangc, haaix fingx mienh, haaix gitv lungh ndiev baac ninh mbuo sienx gorngv maaih norm dorngx njien-youh dorngx, ninh mbuo oix mingh taux. Ninh mbuo oix maaih tin-dorngh mingh nyei, ninh mbuo oix hiuv duqv gorngv tin-dorngh nyei mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv haaix diuh jauv mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh naaic. Tin-dorngh naaic, oix mingh tin-dorngh naaic, fingx-fingx mienh oix mingh nyei oc. Fingx-fingx mienh oc, laanh laanh mienh oix mingh nyei. Mv baac maaih nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh, se Yesu wuov diuh jauv. Mbuo hiuv duqv taux tin-dorngh weic Yesu gorngv mbuox mbuo. Mbuo hiuv duqv taux tin-dorngh wuov diuh jauv weic zuqc Yesu zoux mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Naaiv hnangv nor bun mbuo mengh gorngv, tin-dorngh nyei jauv naaic gengh hepc nyei, gengh aqc duqv yangh. Mienh zoqc nyei ginv yangh, mv baac mouz laanh mienh haih ginv yangh. Weic naaiv se gorngv haaix dauh mv ginv mingh tin-dorngh wuov diuh jauv oc, ninh mbuo ginv mingh deic nyuoqc jauv i diuc hnangv. Mienh ginv deic nyuoqc naaic ninh mbuo ganh ginv, weic zuqc ninh mbuo ginv sienx kaux Tin-Hungh. Yangh Yesu jauv naaic mingh taux tin-dorngh. Yangh Yesu jauv mingh taux biauv. Yangh Yesu jauv mingh taux dorngx oc, da'yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo baaux nzung oc, mbuo gorngv tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx longx haic. Mbuo hnangv nor baaux nzung, mbuo deix hnangv nor, a'jang mbuo kov baaux baanc diuh nzung oc, mbuo sienx nyei fai? Mbuo sienx gorngv tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx longx haic. M'zing zungv hnamv, m'zing zungv buatc mv buatc jiex, mbuo m'normh zungv haiz jiex, mbuo zungv hnamv zaaic jiex nyei dorngx, dongh Yesu liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yiem nyei. Mbuo hnangv nor sienx nyei fai? Tov Tin-Hungh oc, bun mbuo haih yangh Tin-Hungh nyei jauv, tin-dorngh nyei jauv. Mv diuh jauv naaiv gengh hepc nyei jauv, mienh zoqc nyei yangh. Mv baac mbuo haih yangh diuh jauv bun Singx Lingh dorh jienv mbuo nyei jauv oc, sienx wuonv Tin-Hungh, mv mingh zaaix yaac mv mingh mbiaauc, hungx dingc tin-dorngh mingh, bun mbuo mv piatv tin-dorngh oc. Mbuo piatv haaix nyungc baac yiem mbuo maengc maaih ziex nyungc piatv. Nyei maengc maaih ziex nyungc piatv, i ziex nzunc yie hnamv nzuonx feix duqv feix duqv. Nzuonx mingh maaih deix haih zorc, maaih deix mv haih zorc aqv. Nzuonx mingh, yie naaiv mingh mv zoux aqv, hnangv nor hnangv. Mbuo zoux liuz mbuo piatv mi'aqv, mv haih yienc aqv. Mv baac yie naaiv mingh mbuo mv zoux, se haih hnangv nor zorc duqv naaic hnangv. Mv baac se gorngv mbuo piatv tin-dorngh, mbuo duqv deic nyuoqc. Mbuo piatv tin-dorngh, mv daaih gorngv mbuo leih Tin-Hungh oc. Piatv tin-dorngh nyei mienh duqv deic nyuoqc. Naaiv gengh hiev gorngv nyei jaax-zinh. Weic naaiv bun mbuo mv duqv piatv tin-dorngh, mbuo sienx kaux Yesu Giduc, zipv ninh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, bun ninh dorh mbuo nyei maengc. Ei jienv ninh, mbuo sienx nyei mienh oc, horpc zuqc maaih mbiuv. Baulo gorngv kauv ganh nyei hnyouv. Mbuo kauv duqv hiuv nyei. Mbuo zaah mangc gaax, Ziouv aah, yie gengh sienx meih nyei fai? Yie gengh sienx Ziouv nyei waac nyei fai? Yie nyei maengc maaih mbiuv gorngv yie sienx nyei fai? Mv daaih gorngv nzuih hnangv oc. Longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Yesu daic liuz, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Naaiv Tin-Hungh nyei waac laengz jienv bun mbuo. Zorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo ziouc duqv njoux. Zorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo duqv njoux oc. Ninh nyei laengz nyei waac hnangv nor, mbuo sienx naaic nyei fai? Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv Singx Lingh kauv yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, zaah yie mbuo nyei hnyouv. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, Ziouv aah, meih zaah yie mbuo nyei hnyouv, meih hiuv duqv yie mbuo nyei hnyouv. Mangc gaax maaih haaix nyungc zuiz nqaeqv jienv bun yie mbuo caux meih. Mangc gaax yie mbuo gengh zien-zien sienx Ziouv nyei fai? Yie mbuo sienx Ziouv nor, Zaangc Diex, bun yie mbuo maengc haih maaih mbiuv, haih maaih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv. Zaangc Diex, mv deix Ging-Sou gengh hiev gorngv bun yie mbuo. yaac gengh piatv naaiv, gengh piatv tin-dorngh, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh duqv nyei gengh jaaix haic. Yie mbuo piatv tin-dorngh gengh ndortv deic nyuoqc. Mv baac yie mbuo sienx kaux Tin-Hungh duqv mingh tin-dorngh, yie mbuo gengh piatv deic nyuoqc, gengh hnamv zaaic. Ndongc naaiv longx, Zaangc Diex, maiv haaix dauh mv oix zipv naaiv. Mv baac maaih mienh camv nyei ninh mbuo ginv yangh jauv jangv nyei jauv, mv oix mingh hepc nyei jauv, mv oix mingh yangh Yesu nyei jauv. Mv baac ih hnoi yie mbuo duqv haiz mienh, Zaangc Diex, se gorngv haaix dauh mingh ginv mingh deic nyuoqc, haaix dauh ndortv deic nyuoqc weic zuqc ninh mbuo ginv sienx kaux Yesu. Ninh mbuo haiz kuv fienx mengh gorx ih hnoi. Ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac mengh gorx ih hnoi. Ziouv nyei waac mengh gorx, Ziouv gorngv Ziouv mv oix bun haaix dauh ndortv deic nyuoqc, oix bun yietc zungv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Mv baac Ziouv aac, meih zoux nyei gong, meih zoux nyei buonc se meih bun Yesu daaih zuoqc yie mbuo. Yie mbuo nyei buonc se yie mbuo zipv Ziouv nyei njoux en. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Zueiz jienv naaiv maaih camv nyei ninh mbuo hnangv nor ginv liuz, mv baac maaih camv nyei bun yie mbuo ganh haih zaah gaax yie mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv goiv longc nzuih gorngv liuz hnangv, mv baac yie mbuo maengc gengh sienx Ziouv nyei fai? Yie mbuo simv nqoi waaic nyei sic, simv nqoi orqv nyei sic, yie mbuo mv baamz jienv zuiz mingh, mv doix-diuc Ziouv, mv doix-dekc Ziouv nyei waac, mv baac doix-diuc Ziouv nyei waac yiem yie mbuo maengc nyei fai? Tov Ziouv bun yie mbuo haih kaux, tov Singx Lingh nuqv taux yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo zungv hnyouv mv henh, bun yie mbuo zungv bueix m'njormh, weic zuqc bun yie mbuo gengh oix zuqc longc hnyouv zaah taux yie mbuo nyei maengc. Weic zuqc se gorngv yie mbuo piatv tin-dorngh, yie mbuo gengh piatv nyungc-nyungc, piatv jienv jiex nyei yiem yie mbuo maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Laengz zingh Tin-Hungh weic ninh nyei waac oc. Diuh nzung gorngv taux maiv maaih Yesu, maengc maiv lamh kaux. Maiv maaih Yesu se maiv maaih tin-dorngh. Maaih Yesu se maaih liuz maengc hnangv ih ndorm mbuo haiz nor oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic en hnangv bun taux mbuo, bun mbuo qangx maaih norm ziangh hoc mbuo hiuv duqv ninh nyei zien kuv fienx, bun mbuo haih ginv sienx ninh. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei en hnangv oc. Hnangv mbuo baaux guon, mbuo weic jangx taux Tin-Hungh nyei zien kuv fienx oc. Maiv maaih Yesu, maengc maiv lamh kaux, kungx maaih youh caux camv weic zuiz bieqc naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyei. Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih Yesu, maengc maiv lamh hnamv, kungx lorz hnamv dorngc dorngc, Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorngv. Kungx Yesu bun maaih lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh. Gengh maaih lamh longc yaac maaih zingh zinh, sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih Yesu, maiv haih duqv njoux, kungx Yesu nyei nziaamv haih zaah nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu zoux ziex nyei ga'naaiv fin-zuiz, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, mbuo duqv njoux weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh. Gengh maaih lamh longc yaac maaih zingh zinh, sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu, maaih zuqc Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.